Zeɛfeɣ. Xaṭer aṭas n wawalen i yettruḥun ma zeɛfeɣ akkenni. Surtout ma teskuffrem akken a Leqbayel, ma ttwaliɣ d acu iḍerrun, d acu i mazal bac akkenni ad nufrar, ad nuɣal d lɛibad, am nekkni am leǧnas nniḍen, am nekkni am medden, en tant qu'Africain d'abord, en tant qu'Amazigh, en tant que Kabyle, en tant que, enfin, yeɛni en tant qu'individu déjà, en tant qu'une personne yesɛan anzaren, yesɛan axlul, aldayen, aqemmuc, imeẓẓuɣen, iḍarren, ifassen, en tant qu'une personne qui peut choisir, i yesɛan lmux ad ixemmem, ad imeyyez, en tant qu'une personne i yesɛan ul, nekk ad wen-d-iniɣ, aytmaten, nekkini, par exemple, ul-iw d aqbayli, ur zmireɣ ad t-beddleɣ s taɛrabt, ɣas s tneslemt-agi neɣ acu, mais je reste toujours kabyle. Lmux-iw yekker-d s teqbaylit, yettxemmim s teqbaylit, je ne peux pas penser en arabe. Impossible. Sseɣr-iyi taɛrabt ma wak daxel umeṭreḥ, iḍ d wass, daxel n wexxam, akka xeddmen akka tura, s leǧwameɛ-agi-nsen, s tneslemt-nsen, s lɛid-nsen, s tɛacurt-nsen, s leqwada-agi-nsen. Ur zmireɣ ara. Donc, bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ kan a Leqbayel, wellah ara, on a une chance ay icki-tt. Nekkni zik-nni nettekkar-d ay atmaten, Lmerruk ur tesli ara yis-neɣ. Les Juifs ur slin ara yis-neɣ. Marikan ur tesli ara yis-neɣ. Fransa ur tesli ara yis-neɣ. Belgique ur tesli ara yis-neɣ. Mais ass-agi, ay atmaten, on a la chance. On a vraiment une chance. Icki-tt, nesɛa yiwen n zzher d ameqqran, nesɛa yiwen n zzher, yeɛni, annect-ilat, anda le MAK yessaweḍ isem n teqbaylit, Rebbi ixfeḍ akken qqaren, yessaweḍ-it lmuḥal, yessaweḍ-it ar akk leǧnas kamel, isem-agi kabyle, yessaweḍ-it. Lukan ad d-kkrem ay atmaten, je vous jure, je vous promets, ar amezwaru ara nɣen ar d nekk axir wala kunwi. Wallah, ma zemren ad tirin tarṣaṣt, ma zemren ad ken-awin ar lḥebs, xaṭer ma ad d-kkrem akk ɣef tikkelt, tura akkagi sehlem yiwen yiwen, mais ma ad d-kkrem akk ɣef tikkelt. Ah, je m'adresse beaucoup plus aux étudiants qui vont organiser ça. Je parle aux avocats, je parle, zik-nni, asmi avril 80, par exemple, aṭas n medden i yellan ɣran, c'est des intellectuels, ttekkin akk i ccɣel-agi. Am Ferḥat, am wayeḍ, am wayeḍ, am Ṭari Lɛaziz, am Ǧamal Zennati, am Saɛid Xlil, am Urezqi Ɛebbuṭ, a sidi, aṭas i yellan, yeɛni, aṭas i yellan, aṭas lɛibad intellectuels i d-yeskumaṣin ccɣel-agi. Xaṭer ur ttraǧu ara meskin win akkenni ameksa ad k-d-yekker akkenni nekk d aqbayli. Netta d ameksa, anda yeẓra ma d aqbayli neɣ d aɛrab, ur tewwiḍ ara taɛrabt déjà lexla. Wellah ma tewweḍ-it. Lmal-is déjà ihedder-asen s teqbaylit, kkes akkin, err akkin, amek i k-yenna Balala, ki s-yenna gma-tneɣ, wa ttsellimeɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Twalam amek i t-zekkaren, anda t-rran ɣef laǧal n tuɣac-is, pourtant d lḥeqq i d-iqqar, d ayen d tidet i d-iqqar, u leḥlu. De passage kan, akkagi, ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-ak. Donc, kunwi a Leqbayel, nekk ad wen-d-iniɣ, je vous invite ad d-kkrem. Ad d-kkrem, ma tella la violence, ma wten-ken-id wtet, mais l'essentiel tura, tura mačči am zik. Tura, je vous promets que ma tekkrem-d, ma zemren ad ḥerken, ma zemren ad tirin tarṣaṣt, ma zemren ad ken-awin ar lḥebs, ma zemren, axaṭer tura atna ttwafeḍḥen. Tura dadda-twen Ferḥat yessaweḍ-iken, kunwi s Leqbayel, ad d-heddren akk fell-awen. Iṛumyen-agi i tettwalim akka ass-agi, tilivizyu-nsen zik, jamais udren-aɣ-id. Avril 80, acu yeḍran, jamais. 2001, acu yeḍran, jamais hedren-aɣ-id. Akka ad yili yiwen la radio, akka ihder-d, yuder-d lḥaǧa, mais c'était vraiment mačči am tura. Tura Lmerruk déjà, les Juifs, Marikan, la Belgique, Fransa, wiga kulli, je suis sûr et certain, surtout Fransa tura mi tella akka contre l'Algérie, on doit profiter de cette occasion. Marikan, Tunes, la Russie, wiga kulli i yellan, le Mali, la Mauritanie, les pays africains akk, wid yettnaɣ akka, ma d Lmerruk, ma d ayen, wiga kulli, tura Lezzayer-agi neɣ le gouvernement algérien daxel tqerɛet. D kunwi kan umi yezmer. D kunwi kan s Leqbayel umi yezmer, yugad-iken, Donc, ad d-iskan akk iman-is. Mais Omag, il peut rien faire, je vous jure, sur la tête de ma mère, s uqerru n yemma ɛzizen, a lukan ad d-kkrem a Leqbayel, ma iḥerrek-itt. Aqcuc meccuc, tilawin, igerdan, ffɣet-d, on en a marre, on en a marre, on est des Kabyles. Nekni d Leqbayel, mačči d Aɛraben, nekni d Leqbayel, on n'a pas besoin de nous arabiser. Si on est arabe, on n'a pas besoin que tu nous arabises. Nekni d Leqbayel, on est fiers d'être Kabyles. Kkret-d ay Iqbayliyen, a ddin n Rebbi Muḥemmed, c'est le moment ou jamais. C'est pas trop tard, hein. Azekka, slazekka, organisez-vous, kkret-d un peu partout. A les étudiants, qbel ad teffɣem les vacances, ɣiwlet, organisez une grande marche à travers le territoire de la Kabylie, akken tella, ad ffɣen akk, kullec, tout est fermé, ad xedmen les marches, sidi, iǧadarmiyen-agi, ma yella qerɛen-ken-id, aẓet-d ɣef Rebbi n yemma-tsen, bac ad ẓren belli nekni zik-nni, asmi nẓeddem fell-asen, ur nesɛi ara les médias. Mais winnat, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. L'information, c'est l'arme. C'est l'arme du peuple. Ass-agi, l'information tella. Tesɛam leslaḥ gar ifassen-nwen. D acu-tt? C'est l'information. C'est les réseaux sociaux. D Fransa-agi heddren ass-agi fell-aneɣ. Ẓran d acu mi qqaren un Kabyle. D les Juifs-agi, d Maroc, akk les pays akk entiers. Moi, je vous invite à sortir. Ma wten-ken-id, wtet. On a droit quand même, amek ay d-tewteḍ ur k-in-kkateɣ ara, neɣ? Akka i d-trebba yemma. Akka tewteḍ-iyi-d akin wteɣ, tregmeḍ-iyi-d akin regmeɣ. Moi, là, je suis chez moi, je vais faire ce que je veux. Ibarrajen-nsen ḥerqet-ten, s les bus, s uyennat, kkret-d ar ɣur-sen, acḥal iǧadarmiyen, rebɛa, xemsa, rset-d akk lbus kamel, rset-d, kkset ayennat, inna-s tirit. Ruḥ tirit ma tzemrem ad tt-tirim. Ur zmiren ara. Dayen, parce que le gouvernement algérien ass-agi atan daxel tqerɛet. Surtout avec les coups-agi ixeddem arkulli ɣef Amir Zad, DZ-agi, les coups-agi akk ixeddem ɣef Hicham Aboud, rnu-yas ɣef Leqbayel, rnu-yas leḥbus-agi yettawi akka les Kabyles arkulli, times-nni iɛeddan fell-aneɣ, rnu-yas tout ce qu'il est en train de faire actuellement, le monde kamel ad t-yettwali, c'est un gouvernement escroc, mafia. Donc, mais d acu, il faut un justificatif. Il faut un justificatif, c'est-à-dire, d acu la justificatif ad d-nefk, la justification ad d-nefk, c'est ad d-kkren Leqbayel. Kkret-d a Leqbayel, kkret-d, comme tettwaḥqerm, c'est vrai, c'est une vérité. Terwam laẓ, c'est une vérité. Ssawḍen-ken xedmen-awen lburdel deg yexxamen-nwen, c'est une vérité. S lxuf i theddrem, c'est une vérité. Ssawḍen arma ula d j'aime ad k-awin ar lḥebs, alors que ma tenniḍ-d j'aime i Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tawiḍ Ḥmed Aberkan ma tzemreḍ, ma tǧehdeḍ dɣa, ma tenniḍ ddewla tǧehdeḍ. Ayɣer d win akka i d-ixedmen j'aime i Ferḥat neɣ i Ḥmed Aberkan neɣ i Meɛtub ara tawiḍ ar lḥebs? Mais c'est grave. C'est grave, donc din ad teẓrem belli c'est un gouvernement iruḥ deg-sen ass-agi, iṭukkek, iṭukkek, safi, ilaq kunwi a Leqbayel, c'est le moment, il faut en profiter. Et que moi, je vois en tant que Ḥmed Aberkan, pas makiste, neɣ ddin n Rebbi n yemma-twen, je suis pas makiste, je suis un Kabyle, je suis fier d'être Kabyle, lameɛna, le MAK-agi, c'est grâce à lui i ɣ-yessaweḍ ass-agi nban-d. C'est grâce à lui i ɣ-yessaweḍ akk ar leǧnas nniḍen, on existe. En tant que Kabyle, l'existence-nneɣ s le MAK i d-tban i leǧnas, medden akk i d-ufrarin, akk ass-agi tufrarim-d akk ar medden d acu yeḍrun yid-wen. Donc ass-agi les médias ad ilin présents, ad ilin à l'écoute des Kabyles ad d-ikkren ɣef le gouvernement algérien-agi i ken-iḥekmen, i ken-iḥeqren, i ken-isteɛmren, i ken-ittarabizin, i ken-islamizin, i yebɣan ad ken-rren d inaten, d akraren, i ken-isseḍmaɛen s wayen ur nettaken ara, i ken-ineqqen, i ken-ittarran ar lḥebs, i ken-isserɣayen. Donc, ma ur d-kkirem ara Leqbayel, ǧeɛleɣ c'est comme si neskiddib nekni, iheddren belli d Leqbayel, le MAK yeskiddib belli la Kabylie tebɣa ad tili indépendante. Donc, ma yella tessusmem, safi nekni d ikeddaben, awer tekkrem, iḥreq ddin yemma-twen. Voilà. D aya ara wen-d-iniɣ. Zzɛaf-agi.